Kardom, Karbi Solangdo arat do-an. Pini labangso alamarjan pen nelitum nanglitum aphan akenangsot nai alam, arsikjit alam kethanji aphansi nelitum labangso alamarjan pen ke selam ponlo. Athe ke lahelo, non parliamentary election mate MP election tebokhet tanglo. Lasi labangso MP election ahut ilitum kopi athesi APHLC party aphan kepehai dunvekji pu itum akenangsotlo. Kopi aphanlo J I Kathar aphan itum kepehai dunji, halabangso alam nanglitum aphan kethan kimu dunji aphansi nelitum labangso alamarjan pen ke nangselam ponlo. Athe ke lahelo, non ilitum labangso parliamentary struggle mate labangso MP election ahut akehai J I Kathar aphan kepehai dunvek nangji pu akenangsot angbong pen, do-o angbong pen neli nangtum aphan kethan kepaklang ponji ke lahelo. Aphrangsi la Article 244A asai kepachunvekji aphan mate autonomous state kepelongvekji aphansi ilitum akehai J I Kathar aphan non do pehai dunvek nangji. Lalo, lapen inglong akhei aphan sakuri akejoi pen pithaiji pusi APHLC party pen cherai pondun. Halabangso ajoinesi ilitum J I Kathar akehai aphan kepehai dun akenangsot. La-anchot ta kalilang, ilitum self help group aphan, self help group atum pachingthurji aphan lakh isi, lakh isi tonvekji pusi APHLC party pen manifesto along masi cherai pondunlo tonmarli atum. Lake itum apai atum mate self help group atum aphan pachingthurji aphansi labangso avarsai abangke party pen piponlo. La-anchot ta kalilang, youths mate riso ejang atum aphan kepachingthurji aphan, business akam keklem ponji aphan alangtum aphan lakh kep, lakh kep tame piponji pusi manifesto along masi APHLC party cherai ponlo tonmarli atum. La-anchot ta kalilang, sai katiki atum aphan lakh pho, lakh pho atangka tame piponji pusi party pen cherai ponlo tonmarli atum. La kadokave kecherai do-o angbong pen la son pho apoint si nangtum aphan labangso a-poster pen nangpachini ponlo. Lasi ilitum non adihu akehai J I Kathar aphan itum ador keso pik ahut alangli kipivekji aphansi nangtum aphan nangchoningri ponlo. Nangpi jang pen tini, nangji son do tini tame. Kardom tonmarli. Ilitum methang arai jongsi chelongvek nangji lapen chingthur, ahok akachingthur jongsi ilitum nangji pote ilitum la Sar J I Kathar aphan lo KCR janong nangtum bervek nangpo, anpar ilitum kelong nangji keche atum nangthilap asakuri. Lahai ilitum chelongpo, ilitum kethekthe ke kalilo mate ilitum kethektang quality kedotang atumsi bo bui ruilo ilitum adet along. Ilitum akhei atum sitame ilitum aphan nangthi ya di Himanta Biswa Sarma a-constituency amonit atumsi nangthilap di ilitum aphan. Halahai sakuri ilitum kachepalong thuji pote la itum Sar J I Kathar aphansi ilitum pahaivek nangpo. Hailo pote alangli masi ithanlo ilitum aphan lapen ichechaklo ilitum aphan ipeplengpo, ilitum ahok chingthur longpo. Tonmarli atum, la KCR janlo nangtum ador keso pik ahut kipiji aphan tengneri. Tengneri. Nangtum adet longri apharman, hemprek apharman, sakuri apharman, sai katiki apharman, business apharman, asontin ta APHLC pen cherai dunlo. Lasi itum adet longri kachingthurji aphan, kejok vanji aphan, la KCR janlo nangtum ador keso pik ahut kipi tengneri, tonmarli atum. Kardom.